Hai baik saung lam sogo puliana sini song dari share news teh entertainment channel ang tong boy de Burma tini nong bagi kaisa kok man tiga kok man kama hai TTADC by lo ajijak Tipra Idol season 2 tini ingna tongmani abo mathag jaka kwbangma jwnjal tongmani bagi sini buwa garano obno mathag ni hinai saklai jaka bo Narok sangbai kerengi tongdi sengrong saklai pinai final grand final itai sabu pulung pina sangdei sabai kerengi tongdi sengrong update ri tongnai sino grand finale Tipra Idol season 2 abo tai sabu pulung sengrong saklai ni tini ama haikena sena saklai khanaga sini Tipra Idol season 2 ni expert committee ni kharaksa member sini baranggang apon de Burma normal saklai naka kanai di paisa nai tengdi tai joto bermono share khaidi jati amon joto no saimana bagi tai comment okai lehan mai puilana joto no khulmo phaimanja phainai joto media ani kijing songno ani hamjama tai khaka hamja sibaya pharu ang tini press meet planning naima ke mo haise Tipra Idol season 2 expert committee ningai tino press meet khagan thangi tongo naro jotono saimano thangnai talni romoi TTADC hapangbai nakoli phaijak eba komthangi phaijak Tipra Idol 2025 season 2 ngui tongmani aboni tini grand finale sini khumulungni motesteno sanja damdong simi engani kok tongmani phiaba kasa sini kwbangma tongmani bagai kwbangma khaimani bagai sing tinini o grand finale Tipra Idol grand finale no sing deferred khlaimar kha sing postponed khlaimar kha abo buskangni boss halo tai bufurung nai sing abo officially press meet haikaba press note haikasin official order ni kari ni bisingti singabo normal sing saklai rejagnai sing saimono Tipra Idol angka kaisa sini TTADC hapungbai daikolja sini resamu hamjagnai resamu gono career samai ni chongui tongnai kwbangma sini sikla rok tongo sikli rok tongo borokni bagai resamungni haparo jate borok resamung baino career saman anda harmon tino sini TTADC ni wansukmu sini bobodrani wansukmu TTADC hapani abono nakoli sing taklai beke sing Tipra Idol waini khlaijagi tongo han bagai tinini o grand finale postpone khlaijang bai kwbangma resamung hamjangnai musama hamjangnai tong kosong kha kosong lukurok abono saje khunung hanbe sing Tipra Idol season 2 ni expert committee ni ang normal thani joton thani na ka sano pheba norok khabaina ko krei kha thene ni ko krei sing datingo o grand final no sing khlai pinai sini office ni je kisa sa kebong thongna a kebong paithanga ke sing desa khlai pinai phiaba norok khata baidi sing norok ni media ni bisingti norok ni bisingti sing obono no Tipra hastin joto lukurono saklai namu sungo as a official ngine Tipra Idol official ngine tinang saklai tongo je tini ni je grand finale engnan tongona abo postpone khlaijak kha abo mothagir jakha phiaba daktino ungphinai nok tawadi norok nasingi tongdi norok sini TTADC ni page hayakaba Tipra Idol Facebook page tongo norok media ni bisingti sing tinanggo sing daktino saklai pinai asik sawino tini no press ni olmo thaka no hambai de khulmakia